Aduh, mau mancing, sungainya beku, gawat ini guys. Halo guys, sekarang kita di atas sungai. Biasa kita mancing di sini, mancing ikan predator, banyak ikan. Tapi sekarang kita bisa berdiri. Ini kawan. Iya. Teman gua. Nih bro. Bro berin BC ya. Ya oke. Saya mau coba ya. Ini biasa kita mancing nih. Biasanya dapat ikan gede-gede. Udah. Biasanya kita mancing di sini guys. Tapi sekarang kita bisa jalan di air. Beku. Semua orang pada main. Ya. Live. Ya, kita mau buat ice kopi dulu, guys. Ini ice-nya. Ini kopinya. Taruh sini aja. Biar Niko ini. Ya elah. Ice kopi. Es gratis ya.